wak pasana tiya wai tham chupula pun besak kadaka kaya hangga bahay niyang lay Hindu tuti tiya wai tham chupula mo betor mapangui thangba motor jam tay hang liya tane ne powder se busuk pai mar kha dram keng khana le dram thai jam se pai khana kon phang khaya na go bo sinja buk se hai kurung tong mai chu ini ni o video kake jodi se nang tabo Kristan drom mo khai tong ka ba Hindu drom mo khai tong khangke nang o video no phun lai di jara tabo kono Kristan drom ro khaine ni wan so tong ne rokbo o video no phun lai he di ba seng keb no ro hamia sai dusiri bikok se tang hemele om hai drom mo ta khai di khadi ni bo seng no saya je tabo social media viral tomani akok no tuino seng tin ni o video no sramna hani nai te sini ti prasolo korong no bo kaisa kene message na hani bo seng o video no sram ka video nai meni yagolo no rong ba tam no sugui comment khalnya abo to ang sami hediba abo to norne thane se video to saja ka saja ge hediba korsa takok belakino te doromono toino belakino te nang nu yakok saka ang to joto doromono no bisas khayo boje a jago jeta men kok gake nungle bahake tuyo 3 bar durma banyo nijini ma babuno pogoi thangman ba manake nung bahake doromono kemai thangman ba sengo jaga te soko repeat khaipinai nungke bahake tui 3 bar tukuma banyo nijini ma babu heke ba nijini doromono pogi thangman ba nanya okok saka ajago inke obuno tine ani thani kun phano option teri akasha kong sanai Elizabeth kolo Hemanto das be kajing mani kake Elizabeth das ni thangana abu bundorong comment khasilan tabogdi e ani thani mung sab option keri kya abundorong tam comment laidi abu bundorong ni thani hediba oke finding ke tini sini teksan next news tabuni o jorogo tipra hasto bisi bak sikla sikli letra kar kada sungu samia nangai sing video jeta social media onumani motike kajak bidi romong bisi bak sak tok tongan bagai te belakan te kharlayo asrapcha sak motongmani bagai no kharlo hediba sengte sakok repeat khapinai tabuni o jorogo sikla sikli letra kar kharja jeta kajak biri rok sete bos hak motok jagene hekeba khari thanglai maro bos sungu hediba tabok bini besangke belakene te kabine hekeba nijini besa betinyo nanya musu jagene yango kesari tongka neng tangai ani kagos potorok tlanginai thangka neng tadi papar nogo phainai ani besono rupainai engtengte bo ani nok rok bo kunphano sap sutra khayete sudu khali salabai malane kok sanani omahai rokni bo kok saitong robo sengkana hediba tamuni o jorogo kajagi nong khana pano se kidi fiu tangai hinba nung tongsuti se te masa salabai kok saitong keke nungle bahke bono nogo tubrang ba hediba manake sikla sikli panang tengta jodi kajagi paine alkasala bifan khari thangake tabuk seng bisibag je social media nugui tongmani keke kajak beribe kajak sela samajak samai po hai po hone seng podre ponate khana bisibag social media o abah kok rong tino seng tamuni o jorogo kajang phanose belakhenate wana lajak te hekaba tebi kidio lai hediba kenong khanani o video ni bakhang tinyo ajagani borok tam sakate norong bo o video na meni yagolote kisa misa serong sikemu manai jore seneng 18 plus ke o video na id 18 plus ke nung o video no yakar thangdi hambai jorto tiprasa aiglok thang marjuma jomana si busa ani document pura mar phainya busa bob tuni mar phaya na nogo hakor phobiri rewana si busa na motor jam tay hang liya tane ne powder se busuk pai mar kha dram keng khana le dram thai jam se pai khana kon phang khaya na go bo sinja buk se hai kurung tong mai chu we samukai we samuka wa sata ni hamjong ma kise judang to kha mai to kha pu na kise khana to ko buino na sawa ga tam ni cha ga ni hamjong ba kise tom to saba hai jang ka ba ga an kase sa to ko a kaya samade jo de ne ko labse kusum salia to swak mang nalim khano ke golo haite o bori swak buno na sanga tikta na ek number ta ekdom nangai ba haien chungkhana ta amar unu bla kefero kalajang nugo ba o bori jik lamaro kefek tong haida ma ke nukta abu asem nukrang motai nyugya koi barau nu khana na ang 2-3 bar nukha ai par ro thangai chwa kefek phaimarok haite sabai nungi seng ke tongnata party bang dolo sungma soja se khemia bla kan ta debuk sol obo gothana kha samnogor parani ta khok cinta de bormani obo thik tagarjala bazar bai mo bisi sa laithaya busani bukhok te nor khanai man khana bihik gang ke bihik jomna sudo mokhango powder sim phulo o powder drum busung nalinai te kaisa sudo kwai simisa o kwai samani bathi ba drum obahai bo otsung nalinai ka bini nok bisingo bo bahai ke tonglang khagi oborong no singnor no phonogano marjuma jomana si busa
आने document pura mar phanya busa bab tuni mar phaya na nogo sibusa no sap khan than jagi ang do thum ji jene khai thang na le sibusa nogo phoru malai phaya nong gai mai si ma sau ya ba ke khai thang man no wa busule nogo tar phai tuni mar phaya na hai tu ya ka glak no no sibusa to si sinia ko ba no sini re na busil kre re han ta bung no bos ana sia hai ban so ki tong la sala khai thana ne khai thang ko yo glak ru to ko ti khlai no hakor phobe re wa na sibusa no bo to si sinia ko no tao sini re na no wa che ya wa ni ya nai mang ga sing kha kha lo goi nong no bai tu thum na thai sini ba ne khari thang ma ba ha no ba wa che wa ni ya no bo tai bu sik nai tong sinai ne am hai ba hai kang na nang kha ba sinal moto jam tai ham ni ada ne ne